Hello guys, welcome back to another thusim. Tunin thusim thah khat, Crosby Haokip in asut, Kamu masanga kalungsetna ahitai kiti thusim na ngai chu hite. Apat a pat chaichan ngai din kahin tem uve. Thusim na ngai pan tau hite. Nikhat kanu toh sun chang noi imut so laitah hin, veranda chunga katou lhonin, kangailut tah kanu phei chung kakikhap in ka imu tan ahi. Chuin kanun kalu ajut lele in ahile, ka imut asoh cheh cheh jeng tan. Chutia imut soh tah a kaum laijin kanun eihin thouvin kajah a, Boi, thouvin, nilhah lang ahitan, nilhah an hon phat jong ahitai. Kei louva cheng kating, tu nilhah in me ding kahol tange, atin. Kanu jong lou lam jonin paipeh khat akipoh in akipatdoh tan ahi. Kanu ahung vai gei ding kahet jeh chun insung kalut in, mei katin, bu kahon tan. Phat sot thim jouvin kanu jong louva konin ahung vai lhung tan. Chuin kanu kanaichan a paipeh poh kalah lhah peh in ahile, anunga chun kapen a pat a kamu khah lou nungah melhoi tah khat ana dingin, me heu heu chan eihin vet chu katija val jeng tan. Chuin kanu kadong pei ngal in, Henu, ama hi koi ham? katile, kanun jong, Boi, louva kache le ibuh sung uva ana um a, apet tah a suhna ding ahet lou jeh a in a kahin pui ahi. Hitin eini koma um intin, anu le apa kikou intin, chuphat le in a che nante, ati. Chuin nungah nun eihin houvin, Hai heu, kei neimu chu kidang nasah val ham? Nungah namu khah lou ham? atin eihin daijin. Ken jong, Hilou pi chu, kidang tah hilai a nahung valut jeh chu kalungdong ahi bouve, katin. Chuin kabonun insunga kalut khom tauvin, nungah nu chun an ahonin, kei jong tui thal din lui khuh lang chu kajon pei pei tan ahi. Nilhah langin kei jong lunghel tah a veranda a katou pet in, nungah nu jong kakom ahung touvin. Hichun ken jong nungah nu chu amin kadongin ajah, Namin ipi ham? Chule nakho hoilai ham? kati chun kei lam ahung kiheijin ahile, thusima jon lhing hoijin ahoijin. Chuin aman kakoma, Heu, kamin Nengboi ahije. Kakho Myanmar lang ahin, tulai nahet ding ahin, Kolgam boi jeh a kahung jam uleh, kakilhonpi ho kaholmo phat a kahung hung le, nangho buh a chu kana um kha ahi. Gentheina tampi kahin to nunga, tua nangho koma kahung um kha ahi, kakichatna jouse abeije, atin ahile, a hinkho man dan chu kalung ase lheh tan. Ken jong kalhamon in, Nengboi, hilai a lungmong tah a naum ding, nakichat lou ding ahi. Kei kaum laisea koiman ima nalo thei ponte. Na upa banga neigel ding, chule ken jong kanaonu banga kagel ding nahi. Hitin hilai a um inlang, nikhat le nanu le napa toh nakimuto thotho ding ahi, kati chun, akipah valin amitlhi along leu tan. Amaiya amitlhi lon chu kalungsunga seijou lou lungsetna eimusah tan ahi. Nengboi jong nungah phatah le melhoi tah ahin, khosunga akithang leu tan. Jan tengle kaloi ho kholai lengin ahung jiuvin, kajan tou jiuvin, guitar kasai jun, kajan mao jiuvin. Nengboi jin keiho umchan chu aven, lungdong toh, thanop toh, kipana ana dim jengin, mi jouse toh akihou thei jin alunghang khapon. Chuin Nengboi jin kajah a, Heu, nangho lang hi anom e, keiho lang vang tun jong gal gin jing kijante. Chule kanu le kapa te ding kagel le kalung akham e. Adamdam nadiuvem, ole boina atoh diuvem? Nangho koma lungmong tah a umdan a kakigel vangin, hiche jeh hin kalung among thei tahtah poi, heu, atin. Ken jong kalhamon in ajah a, Nengboi, nao, lungkham hih in, na inkote ima ti ponte, Pathen in boina jousea konin vengdoh nauvinte, Pathen in alampipi gong nante, lungkham hih in, keiho koma naum a lungmong tah a naum ding ahi. Ajole natahsa lhasam khante, kati tan ahi. Chuphat in ama jong kipah tah in kadah bul a ahung kingai jin, huilhi ahung nung chun rose pah namtui anam jengin, aguh in kalungsetna asang cheh cheh tan. Aman vang dongma ngei a eingai ham, ole a upa ngei a eingai ham vang kahe tapon. Ka umkhom lhon teng, Nanglhun le Jonlhing kingai kilungset kabang jeng lhon tan. Chukeu hilouvin, aguh in kanun jong kaji dingin ana dei lheh jeng tan ahi. Lhakhat lhingset kahung chengkhom tauvin, nikhat louva kakon kit tauvin. Kanun kei le Nengboi chu changtu din einganse lhonin, ken molin kakhon, aman kakhon a nunga chang atun. Kichol toh gomin katou lhonin ahile, Nengboi jin kakhut alan, kakhut phang aven, kakhut phang koh ho chu amun lainat tah in ajut lelen kakoma, Ka u, nakhut koh hi nalheh inte na, hijongle nangin nathoh gim jal a kei le henun nom kasah lhon ding ahi kit in, koh jongle ken kakijan dam thotho ding ahi. He u, nakhut na nasa em? Eitin ken jong akoma, Na kasa hih e. Hiche khut koh pen tah iman jong kasem hih e. Ahile nao, hilai nom a genthei tah a na natoh ji hi genthei nakisah lou ham? Katin ahile, lungui tah in kei koma, He u, genthei jah a thi ding hijongleng, nang kom kalval a nom kasah ding aum taponte. Kakholung uva um leng gal le tol a kathi tah jong kon ahet ding ham? Hilai kaum hi kei din lungmonna ahi joi. Ama bou nangin neithei da kha ding ham tia kalung neo ji, atin ahile ken jong ajah a kasei in, Nao, chutobanga phamo din neigel hih in. Nang na um a pat in kei le henun jong nom kasa lhon e, chule kei jong mihem hina neh le don phalou jouse kangah ahi, katin. Chun aman jong kakoma, He u, ikihet them lhon hi aphai. Chuti loule nang jong kei jong igenthei cheh lhon ding ahi. Kihet them to jing hite na, atin kalungsetna asang cheh cheh tan ahi. Nikhat ka in uva pasal khat ahungin kajah a, Hilai hi numei khangdong khat aume, kol langa kon ahi, atiuvin. Koi ahi neiseipeh thei ding ham? Ahung tin ahile, tulai Manipur government in kol langa kona hung galjam ho illegal immigrant ahiuve, tia amat jeh u chun kalung akham tan. Chuin ken jong ahung pa jah chun, Nang koi nahi ham, ibola ama chu nahol ham? Agamsung uva gal le tol jah a hung galjam ho lungsetna bei hela namat uva, koiba thi ding nom ding ham? Nasopi najat mi hin ding ngaicha a hung galjam ho illegal immigrant a namat jiu hi naki-oi u hinam? Ngailutna sanga CM pa lunghol hi thanopna nagel u ham? Tia kalunghan jah a pat chun, aman jong kiphat lam tah in, Ahipoi, agollhang, chuti ahipoi. Kachanu khat kahol mo jeh uva kahung hol u ahi bouve. Kei chu tobang mi kahipoi, kachanu Nengboi hilai a aume ti thu kajah jeh a kahung hol ahi bouve, ti phat chun kalung ahung nom dom e. Chuin ken jong akoma, Aum nai, hitobang bang ahi, katin Nengboi toh kahung kimuto dan ho chu kasei tan ahi. Chutia amapa toh chun kakihou lai jin Nengboi jin tui ahin pon in lam ahin jon tan. Chuin Nengboi jin in a hung pa chu amu phat chun akoma achen lhisoh pumin, He pa neo, kanu le kapa damdam hinam? Tin adongin ahile amapan jong, Henge Nengboi, nanu le napa adam lhon e. Nanu le napa nang holmon lunggim tah in alhisoh soh lhon e. Hungin nanu le napa koma che ta hite, ati tan ahi. Chuin Nengboi jong kanu koma achen akoi jin lhisoh pumin, Henu, kathina dinga kona neihuhdoh jeh in kakipah e. Neilungsetna hi alethohna ding ima kaneipoi, neilungsetna chunga Pathen in damsotna napehen, atin ahile, kanun jong lhisoh pumin Nengboi alhamon e. Nengboi, kanao, kap hih in. Nanu keiman ngailut jal a kabol ding lom kabol hi chu me. Tun lungmong in napa neo nungjui in lang, nanu le napa kom jon tan. Pathen in nang jong naumpi jing hen, atin. Nengboi che dinga kigel lhah jeng chu thohhah kasa behseh jengin, kachen hon sung la kakap tan ahi. Chuin, He u, he u, tia Nengboi jin eihin kou chu kajan. Kakoma ahungin lhisoh pumin, He u, nang le henu kadalhah ding nagel le nalai naval a napohnat ham? Kahethem e he u, lungset tah in neingaidam u, nang koma kaum sungin lungmonna kadim e. Hiche lungmonna hi hoilai muna che jongleng nang geldoh jing nadia kakipoh ding ahi, atin. Chuin ken jong kadonbut in, Nao, nalhun teng lungmonna ding dang ana um tale, keia kona nakipoh lungmonna hi kholai lah eh le than banga um ding hitam, katin ahile, aman jong kakoma, He o, chutin gel hih o, nanga kona lungmonna kanei hi akhelpi ding um taponte. Um ding hijongle khel deh ponge. He o, nangin la keia kona lungmonna nanei em? Atin ken jong kadonbut in, Nao, nanga kona lungmonna kanei hi tunia iti le kile ding kisa hitam. Kalunga kagel jong kisei man lou lai, itia kalungmonna nakile lah got ham nao? Ven, kamu masanga kalungset sa nahitai. Tua jong ikilungsetna lhon solam mola kona hung suhdoh lou lai, kinungle pai dia nasol hitam, katin kakihei mang tan. Chun Ningboi jin kakhut ahin tuh in kajah a, He o, kol le phai jin eikhen lhon jongle lungsetna vang khen jou ponte. Phai mitmu din mol le lhangin eikhen lhon jongle ikilungsetna vang muthim in jong selmang jou ponte, hitin eikoi jin ache tan ahi. Ningboi ache nungin hinkho gentheina akipan tan, kamit a kamu jouse lunghalnan kadimin, mun jouse a Ningboi se lungmit in kamumu tan. Chutia enna lou, tui don louva kaum phat in kanun kajah a, Boi, Ningboi nangai tahtah le chen lang kakipui jengin, pasal nahile nakisonlal lou ding ahi. Kisonlal tah a naum le midangin kipui kha intin, chuteng le kap in lang pengpeng jongle chun ija phachom ding ham, atin. Kanu thusei chun eikigeldoh sah tan. Chuphat in Ningboi koma che din kakipatdoh tan ahi. Nilhah langin Jangmol dingpi kalengdoh tan, chua kon akisuhvet le Ningboi te kho chu kimu ahitan. Chule amaho dinga jong India sunga aum diu chu government in mandoh le jail a akoi diu ahet jeh uva, Ningboi te jong chun akho ana mo jot u ahitan ahi. Jangmol dingpi a kona Ningboi te kho kavet chun chungmu vanlai kisoh thei henlang, Ningboi koma kilenglut jing le kanom in, hitichun kengin lam chu kahin jot suhsuh tan ahi. Janlai jin Ningboi te kho chu kagalhung tan, khosung kalhun chun uichate mao akithong leu tan. Khosung lamlen pama katouvin ahile, nupi khat toh kakitoh khan ken jong ajah a, Henu, hiche lai hi Songsang kho chu hina lou haimo, katil aman jong, Henge, hilai ahi, ipi thu hitam, koi nahol ham, eitin, ken jong Ningboi hol a hung kahi dan kasei tan ahi. Chuin aman jong Ningboi kou din ache tan, chomkhat jouvin Ningboi jong ahung tan. Eihin mu chun kidang asa behseh jingin, kabana akikhai leu tan. Chuin kakoma, He o, ibola hichan gama nahung ham? Nangol toh nalom lom e, eitin ken jong ajah. Nangin ban neihung suh ngol jeh a ngol pei kahitai, katin, chuin aman jong, He o, ibola hichan gama hi nahung ham, atin ken jong, Nao, thusima nang lhunin jonlhing asun ajan a agadal peh nahet lou ham? Hiche banga chu ken jong kalungset jonlhing kahin dal peh ahime. Ole neivailhun nom lou ham, katin ahile aman jong, Hilou pi chu he o, hichan geiya neilungset jeh a neihung jui ding katahsan lou jeh ahibouve. Hunga in nache tah ahite, tin Ningboi te in lang kajon lhon tan ahi. In kalhun lhon chun Ningboi apan ajah, Ningboi ama chu koi ham, tin ahin dongin ahile, Ningboi in jong apa jah chun, Hepa, ka u Lalboi, phai langa kana umna te chu ahije, atin. Hitichun Ningboi pa toh kakihoulim lhonin, jan sot tah katou lhon tan. Ken jong Ningboi kalungset dan ho apa koma jong phatah in kasei tan ahi. Ahinla apan ajah, Boi, lhasetnan jong gel hih in. Vetan, Ningboi khu kakhosung uva pasal khat toh kakichensah loule kachung thu gih ding ahitai, ahin ti chun kamai a kolphe le van kithin gin akithong jeng tan. Chun ken jong apa jah chun, Hepa, Ningboi kalungset jeh a hichan geiya hung kihunga, ibola neihetthem lou ham, ahipoi hepa. Ningboi neipe teitei bouvo, ama louvin hing jou ponge, katin kamo katan ahi. Chuin aman kajah a athu umdan hitin ahin seitan. Kum ni ache tai, nanao Ningboi hi hatah in ana dammon. Thi dinga aum phat in akijenna ding dangka lakh 2 bat in kana lan, ahinlah tuchan in kalesah jou tapoi. Hiche phat chun kasum batna pan hiche nanaonu hi dangka khela aji dinga nop le da umlouva, VA ho toh kihou lhau ahitai. Hiche nunga ken ipi kabol thei nalai ding ham, kei jong kanop ma nagel ham? Anang toh kicheng le ei jong hapan kikipah nata, atin pon atah in ahin sei tan. Chuphat in ken jong apa jah a, Hepa, sum lama chun lungkham hih in, keiman gahol nange, kati tan ahi. Jingkah matah in kakithouvin inlang che ding kakigot laijin Nengboi kakoma ahungin kajah a, Heu, kei jah a hichan genthei natoh hi kaki-oi tapoi. Napap kapoh lo maithei ahitai, atin alhisoh tan. Chuin ken jong kakoi jin ajah a, Nao, genthei jah a thi ding hijongleng nang kom kalval a nom kasahna ding um taponte. Nanga dia hinga kahi, nanga dia thi ding kahi, kati. Jangmol ding pi lhang kahin jot tou tan. In kalhun in kanu koma kasei jin, ka in le kalou chule thil mantam kanei ho kajoh in, Nengboi kom kahin ledal kit tan ahi. Ahinlah Jangmol ding pi kahin jot suh chun mi phalou ho hi dinga ginmo um hon eina lamtin tauvin, nasatah in kakidal uvin, amaho mi atam jeh un kalal tan, gammang noiya kajam tan ahi. Amaho chu mi phalou a kihe Nengboi pa sum batna pa manchah ho ana hitan. Kei that dinga eihin sol dan ahi. Kalhai jou lou phat in Jangmol ding pi a pat Suhlon vadung chu kakilhohsah tan. Kasumpu ho tui akot gam tan, phabep pi jong asin. Ken jong kakhut veilam kakisuhboh in, hitichun Nengboi kom kagalhung nana in, apetpet in Nengboi toh sum kasutoh lhon in, akot ho kapho go lhon in, alhingset in apa kape tan ahi. Apa jong akipah val in achen sum chu abatna pa kom agape tan. Chun keiho thum jong kahung kile tauvin ahile, migilou ho chun eina lamtin uvin, kakidal tauvin. Amahon thingtum songtum aman jeh u chun ahat un, vangset umtah in, amun a Nengboi pa chu migilou hon athat uvin, Nengboi vang chu kajo chan in kajampi tan. Keinin jong Jangmol ding pi kahin jot tou lhon in, kalungset pen toh kikhen lou dinga ding pi lhang kahin jot tou chu kei dia kakipana pen ahitan ahi. Thusim chan chun akichai tai, eihin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin sei je.